Kakva žena trebate biti da vas muškarac nikada ne napusti? Pod 1. Morate imati samopouzdanje. Ne kaže se tek tako, kako zračiš, tako privlačiš. Žena mora biti zadovoljna i srećna svojim izgledom. Ne treba nikada da kritikuje sama sebe pred drugima. Ona mora da zrači samopouzdanjem, to muškarci cene i vole. Pod 2. Žena mora biti ženstvena. Muškarci će uvijek dati prednost ženstvenim ženama. Zašto? Oni vole kad se moraju truditi oko žene, kada moraju steći žensku pažnju. Prije im da brinu o ženi za koju se bore, jer tada osjećaju da su snažni i bitni. Pod 3. Žena treba biti dobra u srcu. Žena koja je brižna, spremna da oprosti, koja je sposobna da u svemu vidi dobro i da na svet gleda prijateljskim očima, ima kvalitete koje su muškarcima važni više od fizičkog izgleda. Pod 4. Žena treba biti nezavisna. Žena koja ima svoje ciljeve u životu i tačno zna šta hoće, oduševiti će muškarca. Ako naiđe na poteškoće, neće kriviti druge za to. Postupit će mudro i pametno. Pod 5. Žena mora znati ostaviti dobar utisak na druge. Žena koja je uredna i negovana ima daleko više mogućnosti privući muškarca od one koja to nije. Pažnja, ljubav i sposobnost da se uživa u svakom novom danu su osobine koje su muškarcima privlačne. Žena treba biti dobra domaćica. Žena koja zna dobro kuvati i održavati kuću u redu su također osobine koje muškarce znaju oduševiti. Udobnost i toplina doma neprocjenjive su. Žena treba biti iskrena i komunikativna. Žena koja je iskrena i koja se ne plaši pokazati svoje vlastite želje će zasigurno brže osvojiti um i srce muškarca. Isto tako žena koja zna slušati i koja je duhovita također neće proći neopaženo. Pod 8. Žena treba biti graciozna sa smislom za humor. Svaka je žena lepa i posebna na svoj način. To pokazuje njeno držanje ili graciozan stav koji oslikava njeno samopouzdanje. Isto tako nasmejana žena sa smislom za humor zrači pozitivnom energijom, pa će lakše privući suprotni pol od one koja je namrštena i nezadovoljna. Pod 9. Žena treba biti prirodna. Žena koja ne glumi i ne pretvara se, nego uvijek pokazuje svoje pravo interesovanje i želje, će uvijek privući muškarca. Stoga žene, ako želite privući svog muškarca, budite ono što jeste, prirodne i spontane.